Montage, Demontage, Schlesseraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Häerzlech wëllkomm bei der Emissioun vu Faszinatioun Motorsport am Oktober. Ganz vill Action hu mer fir iech agefaangen am Mount September, haaptsächlech op de belsche Rallyen. Ausserdeem gesitt der och nach de leschte Laf vum Slalom-Championnat um Circuit Goodyear Enn September. Mir wënschen iech vill Spaass an den nächste 60 Minutten. De Rallye-Sprint Micky an der Belsch ass déi éischte Veranstaltung an eiser Oktober-Emissioun. D'Special vun 20 Kilometer sinn d'Piloten 3 mol gefuer. De Start war moies géint hallwer 9. Gewonnen huet den Anthony Martin mat engem Mitsubishi virum Stefan Böllens op engem BMW M3. Am drëtte gëtt de Geoffrey Collignon mat engem Lancer Evo 9. An der historescher Wäertung war de Yannick Bodson mam Ford Escort RS de séiersten. Och eng Kategorie Demo war hei ausgeschriwwen. Ënner anerem war hei de Jacques Kallen um Depart mam Ford Escort, e ganz séieren a spektakuläre Pilot aus den nonzeger Joren. De sechste September hu sech déi belsch Rallye-Pilote Rendez-vous zu Bièvre ginn fir de Rallye de la Semois. No 4 vun 12 Speciallen hat de Lokalmatador Eric Cunin schonn eng Minutt 15 Virsprong op den Zweeten. Den Eric huet weider keng Schwieregkeete bis an d'Zil begéint a gewënnt de Rallye mat enger Avance vun 3 Minutten. Op der zweeter Plaz fanne mir dann de Jean-Philippe Radoux mat engem Mitsubishi Lancer. Drëtte gëtt den Olivier Martin mat engem weidere Lancer. An ebenfalls Lancer op Plaz Nummer 4. De Pilot ass de Jean-Noël Tourné. Ouni dësen Dréier wär de Jean-Noël warscheinlech op déi drëtte Plaz komm. Éischten zweeradgedriwwenen Auto a gudde Fënneften am General gëtt den Didier Bosseloir mam Honda Civic. Den Olivier Holzheimer ass mam Porsche ugetruede vu BMA Motorsport. Hie war no der éischter Buckel souguer den Zweeten am General, mee an der néngter Special rennt hien an eng Mauer an de Rallye war riwwer fir hien. E gudde Rallye ass de Christophe Versen gefuer mam Opel Astra, bis sech an der zweetleschter Special e Rad vum Auto geléist huet. Un e Weiderfuere war natierlech net méi ze denken. Claude Feltus an de Joé Mersch waren och um Start mam Peugeot 306. De Claude fiert jo dëst Joer mat enger belscher Asaf-Lizenz. Hei zu Bièvre ginn déi zwee déi 36. am Classement general. Net all ze wäit hannert dem Claude ass dann den David Simon an de Paul Michels, 43. Mam Ex-Weimerskirch Peugeot 206. Och den David, sou wéi de Paul, hunn eng belsch Asaf-Lizenz fir d'Joer 2015 gemaach. Mir ginn da riwwer an Däitschland, wou den 12 September de Rallye Kohle und Stahl gefuer ginn ass. Ënnert déi e puer Lëtzebuerger Teamer, déi hei um Start waren, waren och den David Luzius an d'Tammy Schmit mam Opel Kadett C. Um Rallye selwer si si ausgefall, mee kuerz virdrun war si bei eis doheem fir den Interview ze man. Ech sinn den David Luzius, hunn 32 Joer a si säit 2001 am Automobilsport ënnerwee. Ech sinn d'Tammy Schmit, hunn 23 Joer a si säit 2013 am Autosport ënnerwee. Mir fueren op engem Opel Kadett C Coupé. Et ass en 2,1 Motor dran, e 16 Ventiller an en huet ëm déi 190 Päerd. D'Gewiicht sinn 950 Kilo vum Auto a mir fueren domadder am Grupp E1, wat e lëtzebuergesche Grupp ass, dann d'Coupe Rallye vum Lëtzebuerger Championnat. Ech kann och nëmme Grupp E1 mat deem heiten Auto fueren, well do en net originale Motor dran ass, deen zu där Zäit vun deem Auto hei gehéiert huet. An dat hoffen ech, dass dat och esou bäibehale gëtt, well an Däitschland kann ech am Prinzip net fueren an engem Gruppe H, wéi déi aner der alleguerte maachen. Du bass jo scho säit puer Deeg am gaangen am Automobilsport, du bass scho puer Joer ënnerwee. Mat wat fir engem verschiddenen Auto bass du bis elo scho gefuer? Majo, ech si schonn déi ënnerschiddlechst Autoe gefuer an dobäi waren dann och emol enker den Ascona an de Manta vu mengem Papp. Op Rallyen oder och emol op Biergcoursen. Da sinn ech alt nach mat engem Ford Escort RS 2000 eng Oldtimer-Biergcourse zu Eschduerf matgefuer. An och alt emol eng Kéier esou zur Noutléisung mat engem Peugeot 309 um Circuit op der Goodyear. Jo, an dann och emol nach deen oder deen aneren anere Kadett wéi mäin, sinn ech och alt Biergcoursse gefuer. An hei gesitt der puer Autoen, mat deenen den David schonn ënnerwee wor. Du bass jo elo awer duerch d'Bank mat e bësse méi eeleren Autoen ënnerwee. Nach ni un méi e moderne geduecht oder an iergend eng Richtung vläicht scho konkret iwwerluet? Nee, konkret näischt. Et géif mer sécher Spaass maachen, eng Kéier en neien Auto oder e méi neien Auto ze probéieren. Awer am Endeffekt ass, sinn ech mat deenen alen Autoe sou frou. Also ech géif soen, datt ech ni op en neie géif ëmwiesselen. Dann stellen ech déi selwecht Fro un iech allen zwee, Wéi bass du zum Thema Automobilsport komm? Majo, dat ass mer an d'Wéi geluecht ginn am Fong, well mäi Papp, deen ass schonn ëmmer gefuer, Biergcourse a Rallye, och vu mam Führerschäin, datt en deen hat, un. An jo, dat louch dann op der Hand, datt ech dann och e bëssen doranner aktiv gi sinn. Bei mir ass et, also mäi Monni hien ass ëmmer Biergcourse gefuer, och mat engem Opel Kadett, an mäi Papp dee war dann do fir de Service ze man, an déi waren dann awer och ëmmer am Autosport aktiv, a sou war ech als Kand un ëmmer dobäi, an do ass d'Interesse natierlech vu menger Säit matkomm, an jo, a sou huet sech dat erginn, datt ech och elo dra sinn. Du bass am Automobilsport als Co-Pilot ënnerwee. Mat wat fir enge Piloten bass de da schonn alles gefuer? Ugefaangen hunn ech mam David Zimmer an dëst Joer sinn ech da mam David Lucius ënnerwee. Awer eigentlech fueren ech da mam David Zimmer soss. Hei der puer Biller wou d'Tammy Schmit mam David Simon um Rallye Lëtzebuerg 2014 ënnerwee war. Déi nächst Fro geet erëm un David, hien zielt eis wéi säin Auto eigentlech opgebaut huet. Also opgebaut huet den Auto, dat war ech an sech selwer, natierlech d'Karosserieaarbecht, dat huet de Karossier gemeet an ab der Karosserie hunn ech dann alles selwer gemaach. Komplett zesummegebaut, dat war alles meng eegen Aarbecht. Dann ass de Motor, deen ass gemaach gi vum Schausse Luss an dee mécht mir dann och den Entretien vum Motor an den Entretien vum ganzen Auto, dat maachen ech och selwer. Mäi Papp, dee geet fläisseg mat kucken, en hëlleft mer wou e kann an och alt mol finanziell, wann et dann muss sinn. Den David ass jo an der Coupe Rallye ënnerwee. Wéi gesäit dëst Joer eigentlech aus fir hien am Championnat? Ma erreechen ass et, elo gëtt et net méi vill ze erreechen am Championnat, mee bon, mäin Auto, dee wëll ech awer elo nach gären dëst Joer komplett fäerdeg kréien, dass deen fir d'nächst Saison dann anstänneg rullt. Am Autosport ginn flott a schlecht Erënnerungen. Mir fänke mat dem schéinste Souvenir un. Meng schéinsten Erënnerung, déi ech och ni wäert vergiessen, dat war emol eng Kéier e Slalom zu Rodange, d'Joer weess ech elo net méi genau. Do hat vu 4 Courssen hat mäi Papp zweemol de General gewonn an ech zweemol de General gewonn an dat war einfach, dat war déi schéinsten Erënnerung, déi ech hunn un den Autosport a menger ganzer Karriär. A weider geet dann natierlech och mat der schlechtster Erënnerung un d'Autosportkarriär. Jo, dat ass och nach guer net esou laang hier. Dat war 2014 um Rallye de Lëtzebuerg. Do hat ech mech dann iwwerschloen, déi éischte Kéier och am Fong. An dat war dann déi net esou schéin Erënnerung. Do hunn ech mech dann verbremst gehat, e bëssen ze spéit gebremst an jo, an dunn war nach just den Auswee an den Hiwwel do an du si mer dunn op den Daach gefall an du war den Auto mol futti. Deng Aufgab am Auto ass jo de Co-Pilot. Kanns de eisen Zuschauer eng Kéier ganz kuerz erklären, wat esou virun engem Rallye oder wärend engem Rallye dem Co-Pilot seng Aufgabe sinn? Jo, also et fänkt u mat der Organisatioun, zum Beispill wann de Rallye wäit ewech ass, d'Hotel ze buchen, sou wéi awer och d'Nennung, alles an d'Rei ze maachen. An dann um Rallye ass et da wichteg, dass mir wësse wéini de Rallye ufänkt, um wéi vill Auer a wou déi verschidde Saache stattfannen. A wärend dem Rallye ass et dann Op d'Zäiten opzepassen, d'Stempelkaart och alles richteg auszefëllen, well et soss Strofzäite ginn an dann eben halt, dass mat den Notten alles stëmmt an während dem Rallye seng ganz Leeschtung gëtt. Wat ass dann esou dee beschte Rallye, dee flottste Rallye, däi Liblingsrallye? Fir mech war e schéine Rallye de Rallye Lëtzebuerg vu lescht Joer. Deen hat mir ganz gutt gefall a vun dëst Joer war et d'Rallye Warnt wou mer gutt gefall huet. Also ech si schonn interesséiert eng Kéier selwer ze probéieren, mee dat kann nach e bësschen daueren, well ech misst do nach e puer Saache bäiléieren. An och vläit Coursen huelen an dann ass nach d'Saach, ech brauch och en Auto. Ëmmer manner nei Pilote sinn hei zu Lëtzebuerg am Autosport ze gesinn. Wat kann een dogéint maachen? Majo, ech fannen, datt déi Jonk e bësse méi missten d'Méiglechkeet kréien, fir an dem Automobilsport e bëssen eranzeschnupperen, ouni direkt eng grouss Lizenz ze maachen, an wéi dat am Ausland dann och de Fall ass. An jo. Et missten natierlech, de Problem ass och, datt net méi all ze vill Courssen hei am Land organiséiert kënne ginn oder ginn. An da muss een direkt schonn an d'Ausland fuere goen an dat ass dann e bëssen en Nodeel och fir Leit, déi nei wëllen ufänken. Mir kommen dann zréck bei de Rallye Kohl und Stahl. Dës Kéier konnt de Jörg Broschat mam Mitsubishi Lancer gewannen. De Rainer Noller gëtt säit laangem nëmmen den Zweeten. Genial Course fiert de Mike Souvené mam Renault Clio, deen op déi drëtte Plaz kënnt a soumat och beschte Lëtzebuerger vun dësem Samsden ass. Säi Co-Pilot war den Däitschen Timo Klein. Dëst Joer gouf d'Littermont eng éischte Kéier ronderëm Lebach am Saarland gefuer. Nëmme 50 Autoen hunn den Depart freides owes den 18 September geholl. An den éischten 3 Speciallen war de Fabian Krey mam Skoda R5 de séiertsten, mee an der véierter WP kënnt hie vun der Strooss of a rutscht bis op déi 37. Plaz zeréck. De Leader no dem éischten Dag ass de Marc Wallenwein, ebenfalls op engem Skoda R5. De finneschen Duo Suninen-Markkula, déi mat engem Skoda S 2000 gestart sinn, leien op der zweeter Plaz mat engem Réckstand vun 29 Sekonnen op de Leader vum Rallye. An no deer 4 Specialle vum Freidenowend fanne mer op der drëtter Plaz de Ruben Zeltner mam Porsche. An der zweeter Speciale um Samsdemoien, Katastroph fir de Marc Wallenwein, un diem sengem Skoda d'Servolenkung futti gefuer ass. Leider war dësen Deel net am Assistance-Camion an de Marc huet missten opginn. Den neie Leader vum Rallye heescht Teemu Suninen, hie kënnt aus Finnland. Vir am Klassement huet sech bis zum Schluss vum Rallye näischt méi geännert. De Finn gewënnt mat sengem Skoda S2000 souverän d'Litermont Rallye 2015. Mat engem Réckstand vun enger Minutt 44 fanne mir op der zweeter Plaz den Hermann Gassner mam Lancer Evo 8 an drëtte gëtt de Ruben Zeltner mam Porsche 997 GT3. E gudden Dag hat dann de Fabian Kreim, dee sech vun der 37. Plaz bis schlussendlech op déi véierten no vir kämpft. Mir ginn dann erëm zréck an d'Belsch mat dem Kriterium Jean-Louis Dumont, Sonndes den 20 September. Start an Zil war zu Waremme. Gewonnen huet de Frédéric Jamoul mat engem Mitsubishi Lancer. Zweete gëtt de Jan Jacobs, ebenfalls op engem Lancer. An déi drëtte Plaz geet un de Patrick Dils mam BMW M3. De ganzen Dag huet d'Sonn geschéint an d'Pist war zu 99 Prozent dréchen. Just mir haten am Bësch nach eng Rietskéier fonnt, wou masseg Bulli war. D'Resultat wat dobäi erauskomm ass, gesitt der an den nächste Minutten. Um Miss Belgien Rallye zu Sankt Vith huet no 3 Specialien folgendermoossen ausgesinn, Un der Spëtzt war de Chris van Wunsel mam 2 Liter Lancer WRC. Op Plaz 2 ass dann de Chris Prinsen mam Peugeot 208 T16. Dann hu mer op Plaz 3 de Vincent Verschueren mat engem Citroën DS3 R5. A véierte fir den Ament ass de Freddy Loix mat sengem Skoda Fabia R5, deen hee säit dem Rallye zu Ypres asetzt. Spéider am Dag huet de Freddy awer missten opginn mat technesche Problemer u sengem Skoda. De Lokalmatador Stéphane Herrmann hat sech fir säin Heemrallye e Skoda Fabia S 2000 gelount. Hie war och ganz gutt ënnerwee, bis en an der fënnefter Special vun der Strooss ofkomm ass. De Rallye war du scho riwwer fir hien. D'Course ass spannend bliwwen bis zum Schluss. Et huet eng Zäit ausgesinn, wann de Chris Prinsen géing gewannen. Mee no der leschter Special huet d'Klassement awer folgendermoossen ausgesinn, Den Hollänner Hermen Kobus gewënnt mam Faber R5 den East Belgian Rally 2015. Op der zweeter Plaz ass dann de Chris Prinsen mat sengem Peugeot. Mat enger drëtter Plaz packt de Vincent Verschueren et just nach fir op de Podium ze kommen. Véierten gëtt de Bertrand Groten mat engem Citroën C4 WRC. An op der fënnefter Plaz fanne mir de Cédric Chérin mat engem Citroën DS3 R5. Zu Colmar-Bierg um Goodyear Circuit sinn de 27 September déi lescht 3 Coursse vum Lëtzebuerger Slalom-Championnat gefuer ginn. An dem éischte Renne vum Sonndeg kënnt op Positioun 3 de Lio Martinelli mam Lamera Cup. Hie verfeelt nëmme knapp déi zweete Positioun. Dës zweete Plaz séchert sech de Christian Frank. Hie war net wéi gewinnt mam Porsche um Start, mee mam Fiesta vu GDMH Motorsport. De Brice Bosi ass hei mat sengem BMW M3 ugetrueden a gewënnt moies schonn déi éischt vun 3 Courssen um Sonndeg. An der zweeter Course en änlecht Bild wéi am Rennen eent. Drëtte gëtt dës Kéier de Christian Frank mam Ford Fiesta. De Lio Martinelli war de Pilot, dee sech op déi zweete Plaz klasséiert. De Lio huet awer bal e Réckstand vun zwou Sekonnen op den Éischten. De Gewënner ass nees eng Kéier de Brice Bosi mam M3. Hie war nach méi séier ënnerwee wéi moies an der Course 1. Ier mer un d'Klassement komme vun der leschter Course, kucke mer nach wéi et am Espoir-Championnat ausgaang ass hei zu Lëtzebuerg. Dëst gewënnt de Max Schiltz hei um Start mam Ford Fiesta. Hie kënnt esouguer an der Course 3 op déi excellente véierte Plaz am Classement général. An der Course 3 geléngt dem Lio Martinelli net fir vir mat derbäi ze sinn. An der éischter Manche kritt hien en Hittchen an dann ass och nach de Cardo vum Auto futti gefuer. Vum Lio sengem Abandon huet de Belsch Corentin Stark profitéiert mam Clio 3. Hie kënnt op de Podium vun der leschter Course. Déi zweete Plaz geet wéi scho moies un de Christian Frank, deen och neie Lëtzebuerger Slalommeeschter ginn ass. A gewonnen huet nees enker de Brice Bosi mam BMW M3. A wéi gewinnt gi mer fir d'Emissioun ofzeschléissen an d'Vergaangenheet zréck. Mir weisen iech e bëssen Action aus de Jore 94 a 95. Sur la VW Polo 1 02 15 1 02 15. Pour Walter Pauli sur l'Alpine A310 Evo. Denker, well ech géif do nit den Spectateure bieden. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.